Nyob zoo ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Hwm Xeem Xyooj, kuv yuav rov qab los piav ib zaj neej neeg uas nws tshwm sim nyob rau kuv lub neej. Zaj neej neeg no nws kuj tsis yog li cas, nws yog ib qho ua rau kuv poob siab thiab hais tias yus mus txum tau rau lwm tus qhov chaw uas yog mus nyob rau qhov chaw nws muaj tus tswv muaj dab ntawd. Zaj neej neeg no kuv yuav tham rau peb paub txog hais tias ib lub tsev twg nws yuav muaj ib tug tswv, los yog thaj chaw twg uas lawv mus ua lub tsev ntawd nyob muaj ib tug tswv rau ntawd lawm. Zaj neej neeg no nws tshwm sim rau kuv thaum xyoo 2012 mus rau 13 ntawd. Lub sij hawm ntawd kuv tab tom yuav kuv tus poj niam tshiab tshiab nyob rau lub teb chaws Xeev Khuam, nroog Noom Hej. Wb nyuam qhuav sib yuav tau peb hnub xwb, hu plig tag, kuv tseem yuav coj kuv tus poj niam wb tuaj mus saib niam tais yawm txiv nyob rau Xeev Khuam teb chaws Noom Hej. Yog li ntawd, hnub ntawd wb tuaj mus tos tsheb nyob rau tim kiau tsheb Xais Nwam, tab sis vim rau qhov tuaj pem peb lub zos tuaj rau tim kiau tsheb Xais Nwam hauv Nab Qhos Luam Vias Cas hauv, nws tuaj deb, yog li no wb kuj tuaj tau lig, kwv yees li twb yog 11 moos wb mam tuaj txog rau nrad. Wb tuaj tos tos tsheb Xeev Khuam tsis muaj lawm. Lawv hais tias yog tsheb Xeev Khuam ces nws yuav mus lig rau yav tsaus ntuj lawm xwb. Tab sis 11 moos xwb, nruab hnub ntawd wb twb nyob nram kiau tsheb lawm. Yog li no, muaj cov tsheb uas yog tsheb los tub, cov no nws yeej muaj phem yuav los mus rau sab Xam Nwam, tab sis nws yuav los mus ib leeg li ntawd, ces yuav tsis muaj tus nrog nws pab nqis roj. Yog li ntawd nws thiaj li los mus nrhiav cov neeg yuav los mus rau sab qaum teb ntawd nrog nws caij tsheb los mus. Ces wb ob leeg wb yuav los mus rau Noom Hej, ces wb thiaj txiav txim siab nrog nws los. Wb los ib hnub nram Vias Cas no los mus rau Xeev Khuam, los mus nres rau pem Xeev Khuam tseem yuav los mus tos ib co neeg, ib co me nyuam yaus kawm ntawv nyob rau pem Phoo Xab Vam pem thiab, uas lawv yuav los mus tsev rau sab Xam Nwam. Muaj ib co ho kawm nyob rau Qhab Khais, yuav los mus tsev rau sab Xam Nwam, Huam Phas ntawd. Yog li ntawd kuj los sib nres sib nres los tsaus ntuj, kwv yees li 8 moos tsaus ntuj peb mam txog rau pem Phoo Xab Vam, Xias Khuam pem, los mus sib tos sib tos, peb mam tawm los mus. Peb caij lub tsheb los tub Starlink ntawd los mus txog ntua rau nram kev, txog ntua rau nram Moos Kham, lawv yuav mus rau sab Huam Phas Xam Nwam, ho wb nres ntawd wb yuav mus tauj rau Noom Hej. Yog li wb thiaj li nres rau ntawm Moos Kham ntawd, vim yog lig lawm, ces yog li ntawd wb thiaj mus pw rau ntawm lawv lub tsev npab phav uas nyob rau ntawm qab ke ncaj rau txoj kev Xam Nyej, es lub tsev npab phav loj loj ntawd. Lub tsev ntawd nws yog muaj lub tsev ob xab thiab, nws muaj ib tw vim laj uas yog npab phas tab sis nws ua ib xab xwb. Tus cob khoom npab phas ntawd cia li muab ib tug kas ces rau wb, tab sis nws ho muab rau wb mus pw rau hoob kawg nkaus, sab xis ntawm lub tsev ntawd kawg nkaus puag nram qab. Thaum ntawd twb kwv yees li yog 9 moo tawm twb yuav txog 10 moo ntawd lawm. Thaum kuv txais nkaus tus kas ces, es tus cob khoom npab phas hais tias tus number no, neb mus sab xis no kom kawg nkaus puag nrad ces nyob hoob nrad. Thaum kuv txais nkaus tus kas ces, kuv lub siab poob nthav. Kuv xav kiag hais tias, ob, ua li cas nws ho muab wb mus nyob rau hoob puag nrad? Lub siab twb poob nthav lawm. Thaum nyaj pem no mus yuav mus txog rau lub hoob wb yuav mus nyob ntawd, kuv mloog kuv tus kheej thiab kuv lub zeem muag zoo hub xwm tau hais tias hauv lub hoob hauv muaj neeg nyob, muaj tus tswv nyob hauv. Kuv tus poj niam xyov nws paub los nws tsis paub li, tab sis kuv tuav tus kab ces kuv nqa ua ntej mus, nws lawv kuv qab. Wb nqa ib co txiv hmab txiv ntoo thiab. Thaum kuv ntsaws kiag tus kab ces rau lub qhov rooj es yuav qhib mus ntawd, zoo li muaj neeg sawv ntawm ib sab qhov rooj, es zoo li tus neeg ntawd nws yuav los qhib lub qhov rooj los yog nws los xauj wb yuav mus nkag rau hauv hoob hauv. Ua rau kuv ntshai heev, ntshai tshaj, theem qhab hais tias thaum kuv qhib kiag lub qhov rooj mus, es zoo li kuv yuav pom nws tam sim na. Tab sis thaum qhib kiag lub qhov rooj mus ces tsis pom nws lawm, tsis pom dab tsi, tsis muaj neeg dab tsi. Tab sis kuv hub xwm hais tias kuv ntshai thiab poob siab, zoo li muaj neeg, zoo li tus neeg uas sawv ntawm sab qhov rooj ntawd nws txav mus nyob rau hauv lub hoob nab lawm. Kuv tus ntsuj plig na, kuv hais tias tus ntsuj plig, Nplog lawv hu tias vim nyas ntawm yus, twb mus xam phaj tau thiab twb mus hub xwm tau hais tias tus tswv ntawd nws txav mus nyob rau lub hoob nab hauv lawm. Kuv yeej tsis tau luag yuav nkag mus hoob nab li lub sij hawm ntawd. Tab sis kuv tus poj niam nws tsis paub dab tsi, nws nyob xab npais, nws tsis nco qab ntshai dab tsi li. Tab sis hauv kuv lub siab, kuv yeej xav hais tias yuav ua cas thiaj pw tsaug zog rau hmo ntawd. Kuv lub siab tsis tu, thiab zoo li tus neeg ntawd nws nkaum wb es nws nyob rau hauv lub hoob nab sab hauv. Kuv tsis tau luag mus hoob nab lawm. Yog li no, hauv kuv lub siab yeej nyob tsis tus, ntshai, twb tsis kam mus siv hoob nab. Thaum kuv rov qab tham txog li no rau nej, ua rau kuv pob qa kaws sawv tag nrho, zoo li cib vim nyas ntawm yus rov qab mus xam phaj txog xab thas nab kas ntawd dua. Tsis muaj dab tsi li, kuv thiaj xav zoj hais tias tej zaum yuav tau thov tus tswv hauv lub hoob hauv, vim rau qhov nws muaj tus tswv nyob hauv lawm, nws muaj tus tswv kav lub hoob ntawd lawm. Kuv ntseeg tau tias thaj chaw ntawd nws muaj ib tug tswv nyob hauv hoob hauv. Ces kuv thiaj li muab kiag ib co txiv, peb hu hais tias txiv nkhawb los yog txiv maj lab xeej no yom, lawv hu tias txiv maj lab xeej. Nws txi ua ib ntwg ib ntwg ntawd wb yuav tau muaj li ib ob kis lus thiab. ib co txiv mas kiab thiab. Kuv thiaj li xav kiag tias, o, yuav li cas li lauj? Kuv thiaj li muab kiag cov txiv ntawd de tsuag tsuag tau kiag, tau kiag tsib khub, uas yog tsib khub txiv ntawd muaj 10 lub, tso kiag rau ntawm lub qab tais. Kuv thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, wb yuav tau khoj, wb yuav tau ceeb toom rau thaj chaw no, wb thiaj pw tsaug zog zoo. Tab sis kuv tus poj niam nws tsis paub dab tsi, nws tsis tau nco qab ntshai dab tsi, tab sis kuv twb hub xwm li ntawd lawm. Kuv thiaj li de tsuag tsuag cov txiv ntawd rau kiag lub tais, nws muaj ib lub rooj nyob tauj nab ntawm lub txaj ntawd, ntawm lub taub hau txaj tom ntej zog. Kuv thiaj muab cov txiv ntawd tso plhuav lub qab tais, nqa kiag kom siab zog rau ntawm yus lub taub hau. Kuv thiaj li hais kiag ua lus Hmoob hais tias, thov koj tus tswv nyob rau ntawm thaj chaw no, hmo no wb yuav tuaj mus saib niam saib txiv, wb tsaus ntuj lawm, wb tuaj mus tsis txog. Yog li hmo no wb yuav thov los so ntawm lub hoob no. Wb tuaj mus zoo xwb, txog caij txog nyoog, tag kis kaj ntug wb yuav mus. Thov kom nws saib xyuas wb, wb tuaj zoo, tsis yog wb tuaj phem. Kom nws saib xyuas wb noj pov hwm, haus pov yawm, kom thaiv dab thaiv tsov, thaiv neeg phem neeg tsis zoo. Hais li no tag nrho, kuv thiaj li muab lub tais ntawd txo kiag nqis los, txawb kiag rau ntawm lub rooj. Kuv thiaj li los pw kiag rau saum lub txaj zaum kiag. Ib pliag zoj, kuv kuj tsis nco qab ntshai dab tsi li lawm. Thaaj thij thaum kuv hais li ntawd tag nrho, kuv lub siab tus tsis xav hais tias tus cob qhoom ntawd nws ua twg lawm, thiab tsis nco qab txog hais tias nws mus nkaum wb nyob hauv hoob nab lawm. Tus tswv ntawd nws tsis nyob hauv hoob nab lawm, ua rau kuv lub siab tus, wb thiaj mus da dej thiab los pw ib hmos tsis npau suav dab tsi li. Tag kis kaj ntug pom kiag kev xwb, wb thiaj li npaj tuaj mus saib niam thiab txiv lawm rau nram lawv lub nroog Noom Hej lawm. Qhov no nws yog ib qho uas tham rau peb sawv daws tau paub hais tias yog thaum twg koj mus nyob rau thaj chaw twg, los yog mus pw rau lub npab phav twg, lub hoob thiaum twg, es koj hub xwm hais tias nws muaj cob khoom nyob rau hauv, koj yuav tsum tau thov nws, thov kev tso cai ntawm nws, koj mam li nyob. Dab nws tsis muaj qhov muag, tab sis dab nws muaj pob ntseg, nws xav maj paub tag ntiaj teb no txhua yam lus. Koj yuav hais lus dab tsi los nws yeej paub. Koj thov nws xwb ces tau lawm. Yog peb thov nws lawm, yuav rau peb kaj siab lug. Lawv los lawv paub hais tias yus tuaj zoo, yus tsis tuaj txeeb lawv teej tug, tsis tuaj txeeb lawv chaw nyob. Yus txog caij yus yuav mus. Yog li no, peb thiaj li yuav pw tsaug zog, pw npau suav zoo, tsis muaj dab tsi hem peb. Qhov no tham ib qho rau peb sawv daws tau kawm txhawm rau qhov Txawm leej twg mus ntsib xab thas nab kas zoo li no los peb ua raws li qhov peb paub, peb tsis cas pees yuav muaj ib zaj zoo zoo yuav coj mus hais, es thiaj peb thiaj li yuav nyob tau pw tau. Peb paub li cas peb hais li ntawd, peb thov raws li qhov peb hais. Txawj lus Nplog kuj hais lus Nplog, txawj lus Hmoob hais lus Hmoob, peb yuav hais lus dab tsi los yeej tau tag nrho. Qhov no yog qhov peb thov kev tso cai los ntawm lawv xwb. Zaj neej neeg no lam tham li no rau peb sawv daws tau kawm ua kev paub. Txawm leej twg ho paub lawm los thov zam txim thiab, ho leej twg ho tsis tau paub no los coj mus kawm thiab coj mus sim pab rau yus lub neej, thiab yog thaum twg koj ntsib txoj kev zoo li no, nws yuav daws tau koj thiab yuav pab tau koj. Zaj neej neeg los xaus li no lawm xwb, ua tsaug nej tsoom mloog txhua leej txhua tus thiab pab los mloog cov neej neeg uas kuv tham rau peb tau kawm no. Muaj lus ua tsaug ntau.